Azul fell-awen. Azul fell-awen, lɛeslama-nwen irkelli. Ad kkseɣ les étoiles-agi parce que la loi d'attraction-inu tumen belli ulac les étoiles, donc à quoi ça sert? Azul fell-awen. Hata aman d laman. Nnan aman d laman, si laman i d-yekka lxuf. Win yumnen wwin-t waman, ad as-inin d ametluf. Ad teḥwiǧem aman, sɛiɣ trois recettes, tlata les recettes, tlata les rituels s waman. Tlata les rituels. Ad teḥwiǧem abuqal n waman. Teḥwiǧem lkas. Snat teqraɛtin-agi, usiɣ-d ad awen-d-mleɣ amek ara tekksem l'énergie négative yes-sen. Ah, tecfam zik-nni. Allez, ttṛaǧuɣ ad d-tkecmem, nekkini ur ttṛaǧuɣ ara aṭas. Ad teqqimem alma tekfa tedwilt, wa yi-d-inim ɛiwed-d, wa yi-d-nekcem. Nekka. Atan ad twaliɣ ulac les commentaires, ça veut dire yebloki Facebook-iw. Yeah, comments will appear here. There is no comments. Ah, signali meɛni ulac les commentaires. Ḥakima Ifri, azul, merci beaucoup. Cfam yumayen-a xedmeɣ-awen-d le rituel s rruz. Tecfam? Nniɣ-awen-d ad txedmem rruz yelhan, rruz n diri, sin ibuqalen n rruz, ad sen-theddrem kul ṣṣbeḥ. Ass-agi ad awen-d-mleɣ amek ara thedrem i waman. Ok? Ass-a ad awen-d-mleɣ amek ara tettmeslayem i waman. Yasmin, vidéo n rrend ad tt-tafeḍ di YouTube. Isem-is Sanuǧ u rrend. Ad tt-tafeḍ dinna. Ass-agi ad hedreɣ ɣef waman. D'accord? Tanemmirt-nwen, voilà. Aman. Ḥkiɣ-awen-d yumayen-a ɣef ujapuni-nni, Masaru Emoto isem-is. Yexdem yiwet tirmit, une expérience ɣef rruz. U yexdem une autre expérience, yiwet tirmit ɣef aman. Snat teqraɛtin n waman, ad t-id-ɣelqent. Snat teqraɛtin n waman. Ulac akk d acu yellan daxel, ur llint ara. Yura ɣef yiwet yakk ayen yelhan, tayri, rrbeḥ, ccbaḥa, tayeḍnin yura fell-as akk ayen n diri. Dagi yura ayen yelhan deg waman, dagi yura ayen yelhan. Wagi kif kif am rruz. Dɣa kul ṣṣbeḥ ad d-yekker. Yerra-t d tafrijidar, kul ṣṣbeḥ ad d-yekker, ad d-yeddem tagi, aman, taqerɛet-agi n waman n d-igura tayri, ccbaḥa, rrbeḥ, d wayen yelhan, ad s-yeqqar tcebḥeḍ, ḥemmleɣ-kem, ay icki-kem, iɛceq-itt, iɛbed-itt. Ad tt-issers. Mbeɛd, tagi-nni mi tt-id-yeddem, ad s-yini tcemteḍ, diri-kem, wihin, tihin, ayen n diri yakk, négativité yellan deg uqerru-s, ad tt-issers i tagi, ad as-tt-ifk i tqerɛet-agi n waman. Qqiment akkenni deg ufrijidar-ines, ass-nni i ifuk tirmit-nni neɣ l'expérience-nni, iruḥ yewwi-tt ɣer laboratoire, iwala taqerɛet-nni n waman i iḥemmel, yefka-yas tayri, yefka-yas akk ayen yelhan deg-s, taḍsa, nnecraḥa, acmumeḥ, ayen yelhan yakk. Yufa-tt teqqim akkagi, ur tbeddel ara. Ma d tagi i yesɛan tismin, yesɛan lḥeqd, yesɛan lkerh, yesɛan akk ayen n diri daxel-is, yufa-tt terka. Amek i d-yeḍra waya? Xedmeɣ nekkini l'expérience s rruz. Atan ad awen-xedmeɣ l'expérience s waman, ur tt-xeddmeɣ ara dagi, ma ulac ad d-afen warraw n weltma taqerɛet deg frijidar ad tt-swen. Mi ruḥeɣ s axxam-iw ad tt-xedmeɣ, u kul ṣṣbeḥ ad awen-d-sekneɣ akkenni ad twalim amek ara beddlent tqerɛtin, amek ay ilin. Rruz, sekneɣ-awen-t-id yumayen-a. Rruz n tayri, rruz n rrbeḥ, rruz n lehna, rruz n leḥnana, yeqqim d acebḥan. Ma yella d rruz wayen n diri, les ondes négatives yakk i yi-d-yezzin, winna yeɣmel, yuɣal akk d azegzaw. Akka, tikkelt-agi ad awen-d-xedmeɣ tagi n waman. Meɛna, ass-agi, mačči ɣef wayagi ad awen-d-mmeslayeɣ, wagi tzemrem ad tessiyem weḥd-wen deg uxxam, ɛerḍet ad txedmem yiwet tqerɛet n waman, tayri, lehna, rrbeḥ, ccbaḥa. Umbeɛd mmeslayet i waman-agi, amzun tɛecqem aman-nni, tɛebdem, tḥemmlem aman-nni. Wagi, mkul mi ara d-tekrem iman-nwen ad tilim ça ne va pas, ayen n diri akk ceggɛet-t ara dagini, umbeɛd ad tcarjim win yelhan d win n diri. Après, rret-iyi-d lexbar. Tinna n rruz aṭas i tt-ixedmen, nnan-d: "Sonia, tanemmirt-im, atan yeffeɣ-d wayen i d-tenniḍ." Voilà. Teḥwiǧem abuqal n waman, une carafe d'eau. Lkas, ddjaj i d-nniɣ, mačči plastique. D ddjaj, xaṭer ddjaj yesɛa l'énergie, yesɛa taẓwert. Ihi, ass-agi ad awen-d-mleɣ amek ara tprogramim aman-nwen, amek ara tcarjim aman, i wakken ad tesɛum yakk ayen tebɣam, i wakken ad tjebdem akk ayen tettnadim. Aman-agi, aman d laman. 80% di tfekka-nneɣ tettwaxdam s waman. Rebbi yenna-d, neǧɛel neɣ nerra di ddunit-agi kra n wayen yettwaxedmen, kra n wayen yeddren, kra n wayen ibedden, yettwaxdam s waman. Ihi, d acu ara txedmem? Ddmet-d abuqal n waman, neɣ taqerɛet n waman, neɣ ṭṭas n waman, aqbuc n waman, ddjaj, mačči afexxar, mačči plastique, ma walu, mačči uzzal. Ḥemmleɣ ṣṣut-agi. Teẓram acuɣer akkagi? Tagi d la communication. Ad ttmeslayeɣ i tqerɛet-iw. Taqerɛet n waman, abuqal n waman, ṭas n waman. Ad t-id-ddmem, txedmet-as akken la xeddmeɣ nekkini. Llan waman dagi, ččuren, ha. Twalim aman? Teslam-asen amek i d-bbelbḍen, amek i d-ṣubben? Tura ad d-nemmeslay ɣef wannect-a. Mi ara tcarjim aman-agi, aql-i la ttwaliɣ nekkini bdan-d yakan. Ilaq-awen, kul ass qqareɣ-d, l'énergie attan dagi. Widak i d-yeqqaren abracadabra, la boule, xeddmen akka. Nniɣ-awen-d, l'énergie attan deg-wen. Mi ara txedmem akka, neɣ mi ara txedmem akka, mi ara tt-tennalem, taqerɛet-nni n waman, neɣ ṭṭas-nni n waman, un, deux, un, deux, ṣṣut-iw ibeddel. Ah, tura ad xedmeɣ l'écho. Nniɣ-d, mi ara txedmem ayagi, ddmet-d des stickers, labels, neɣ post-it. Yakk ayen i tḥemmlem, arut-t da. Tebɣiḍ ad tzewǧeḍ? Xdem lkaɣeḍ dagi-nni, arǧu kan, nekk ur sɛiɣ ara les autocollants, mais maɛlic, ttɛaraḍeɣ. Ur sɛiɣ ara les autocollants, ok? Ddmet-d des morceaux de papier, des bouts de papier, akkagi, lkaɣeḍ, aru dagi, bɣiɣ ad zewǧeɣ, xdem-it da. Bɣiɣ ad rebḥeɣ, lseq-it da. Bɣiɣ lviza, lseq-it da. Akk ayen i tebɣam. Ayen i tebɣam irkelli deg ddunit-nwen, awit-d des autocollants, tenṭḍem, tesneṭḍem-ten dagi. Teddmem tawerqet, ok, am ta, tessersem-tt ad tarum. Ur s-qqar ara bɣiɣ ad zewǧeɣ, kteb zewǧeɣ bac ad tzewǧeḍ. Ok, zewǧeɣ. Wwiɣ-d lviza. Ur ḥwaǧeɣ ara lviza, passeport américain yawi anda yehwa. Wwiɣ-d lviza. Tagi tamezwarut, tagi tis snat, tis tlata. Iḥemmel-iyi urgaz-iw. Iḥemmel-iyi urgaz-iw, yettawi-yi di ṛṛuplan. Iḥemmel-iyi urgaz-iw, yettawi-yi di ṛṛuplan. La la la, mi s-nniɣ awi yemma-k. La la la, yenna-yi-d ulac amkan. Iḥemmel-iyi urgaz-iw, zewǧeɣ, wwiɣ-d lviza. Aql-i xeddmeɣ. Ar yiman-iw. Nekkini xeddmeɣ ar yiman-iw. Kenwi, kul yiwen ad issers anda i ixeddem, anda i yebɣa ad yexdem. Parce que tagini, mačči d ayen i tesɛam. Tagi win yebɣan ad yezweǧ, ad s-yini zewǧeɣ, iwakken ad yezweǧ. Tin yebɣan ad tt-iḥemmel urgaz-is, ur tettuɣal ara tettnaɣ, ad s-yini iḥemmel-iyi urgaz-iw. Win yebɣan ad d-yawi lviza, tin yebɣan ad d-tawi lviza, ad s-yini wwiɣ-d lviza. Wi yebɣan ad d-yaɣ ṭumubil, ad d-yaru uɣeɣ-d ṭumubil. Uɣeɣ-d takeṛṛust. Alright, takeṛṛust. Mi ara txedmem akka, ad tarum akk d acu, ad tarum acu tebɣam ad tesɛum. Mačči les problèmes, d'accord? Ayen tebɣam ad tesɛum. Ayen tebɣam. Amek tebɣam ad tilim. Je suis riche. Ok? Même si vous êtes pauvre. Ketbet je suis riche, ad tuɣalem riche. Je suis puissante. Ça veut dire sɛiɣ le pouvoir. J'ai guéri. Ça veut dire dayen ḥliɣ. Ur hlikeɣ ara. Akka, teddmem lkaɣeḍ-nni, tsersem-t seddaw ubuqal-agi. Ay d-tettwalim, atah lkaɣeḍ. Ad tsersem da. Ad s-thedrem i ubuqal-agi n waman. Ad tɣelqem allen-nwen, wa timajinim iman-nwen belli aql-iken tuɣem-d ṭumubil, aql-iken ad tessenharem ṭumubil-nni. Ad timajinim iman-nwen tuɣem axxam-nni, teṭṭfem tisura, aql-iken tzedɣem daxel. Ad timajinim iman-nwen belli aql-iken trebḥem-d ccreɛ, aql-iken di ccreɛ, trebḥem-d l'affaire-nni n ccreɛ, teffɣem gagnant. Tesɛam l'examen, aql-iken kteb rebḥeɣ l'examen. Ma tesɛiḍ l'examen, xdem belli trebḥeḍ l'examen-nni. Voilà, nekk ticki sɛiɣ la connexion tali-d lɣeṭ. Ad s-txedmem akkagi, rebḥeɣ, iwakken ad trebḥeḍ. Zewǧeɣ, iwakken ad tzewǧeḍ. Ma d-tiniḍ zewǧeɣ, imagine iman-ik la kent-teslit-nni, neɣ imagine iman-im xeddmeḍ ttesdira, atni d iḍebbalen, atan urgaz-nni ukud telliḍ. Yakk ayen yelhan. Ça, c'est pour attirer neɣ manifester ayen yelhan. D'accord? Mi txedmem akkagi, serset taqerɛet-agi n waman, akked lkaɣeḍ-agi deg ufrijider. Meɛna nniɣ-awen-d ad txedmem les étiquettes, les autocollants. Amour, mačči gloire et beauté. Oui, amour, gloire, beauté. Tzemrem ad tarum amour, gloire, beauté. Ad tesɛum l'amour, ad tesɛum la gloire, ad tesɛum la beauté. Ayen i wen-ihwan, arut-t. Deg les autocollants-nni, ččaret ṭas-agi, neɣ abuqal-agi, terrem tawerqet-agi deg frigidaire, tessersem-as akkagi-nni taqerɛet-agi, neɣ ṭas-agi, neɣ abuqal-agi yid-s. Umbeɛd, kul mi ara tebɣum ad teswem aman, ad truḥem ad t-id-tjebdem, ad taččarem u ad teswem. U mi ara teswem, ad timajinim iman-nwen belli ayen akkagi d-tketbem irkelli yeḍra-d. Belli yakk ayen akkagi tketbem tɛellqem-t ɣef ubuqal-agi yeḍra-d. Kul ass ad timajinim iman-nwen. Tzemrem ad teswem toute la journée. Mi ifuk ubuqal-agi, yakk ṣḥab axxam zemren ad swen. Yakk tawacult tezmer ad tsew. Ččin, ḥemmleɣ la connexion, ḥemmleɣ la connexion. Yiwwas ad wen-xedmeɣ tadwilt ɣef chanting bowl, kagi isem-is. Wagi bac kan ad tceggɛem signal d asawen. Telegram ad yaweḍ usawen. Ok? Donc, kul ass ad teswem, Aman-agi, i wakken ad tchargim les batteries-nwen, ad tchargim le corps-nwen, tafekka-nwen, bac akken ad attirer, ad tejbed ayen akkagi tketbem yakk di twerqet-agi. D'accord? Ha-t-an ihi, mi ifuk ubuqal-agi teswam akk aman yellan din, meɛna ur sgergret ara ɣef tikkelt-a, ilaq ad teswem en plusieurs fois. Mi tfukem, d acu ara txedmem? Tzemrem ad tesserɣem tawerqet-agi lakked les autocollants-nni i ilesqen dagi, neɣ ad ten-tḍeggrem à la poubelle. Nemsefham? C'est bon? Ha-tt-an, tagini d la recette tamezwarut. Yasmina d-teqqar rrend nḥerqu f lefḥem neɣ? Non, rrend tḥerqih bezzaf. Rrend ilaq ad txedmeḍ am akken i d-nniɣ s zzalamiṭ. Wigini wakken ad txedmem am akken i d-nniɣ. La programmation, tprogramim aman-agi i wakken ad yesɛu l'énergie, umbeɛd imi ara ten-teswem, la cloche a Lḥusin, akken imi ara teswem aman-nni, ad tilim positif et vous allez attirer, ad tjebdem yirkelli ayen i f-tettnadim. D'accord? C'est bon? Nemsefham? Aya, bien. Tura nɛeddi-t ɣer la recette tis snat. La recette tis snat, ad neḥwiǧ lkas n waman, ur netteḥwiǧ ara abuqal. I widak i d-iketben, a Sonia, lkas n waman, amek ara t-ččareɣ? Ilaq ad yaččar mliḥ, ilaq alamma yeɣli-d. Ad yenɣel. Ha-t-ah lkas n waman, ha-t. Walit amek yeččur. Ça va? Donc, wagi, i wakken ad tekksem ameɛraḍ, ad tekksem yakk les problèmes i tesɛam, yakk. Think about your problems. Okay? Think about all the obstacles you have. Xemmet, ha la connexion-inu ass-agi attan tḍewwer-itt ar Marikan, la parabole-inu attan ar dihin, les Américains i d-itebɛen. Ilaq ad txemmem ɣef yakk les obstacles i tesɛam, yakk les problèmes, uguren iɛekkiren, les maladies, kullec. Ad tsersem di twerqet-agi. Ad tarum akk les problèmes-agi. Ulac d acu xedmeɣ deg waman, ur xdimeɣ acemma. D'accord, mi fukeɣ, di leɛnaya-twen, ɛiwdet walit la vidéo i wakken ad tfehmem. Ma yella ur tefhimem ara akken ilaq, ɛiwdet walit la vidéo-yagi mi tfuk, akkenni ad tfehmem d acu i d-qqareɣ. Sin akin, widak ur nfehhem ara taqbaylit, nniɣ-awen-d, atan di le site radionumidia.com, www.radionumidia.com, atan xedmeɣ les articles, uriɣ-ten dinna, en anglais et en français. Ma yella s taɛrabt, umbeɛd ad stufuɣ, je vais faire un enregistrement i wayen i xedmeɣ yakk s teqbaylit, ad t-id-rreɣ s taɛrabt i wakken ad tfehmem, ilmend imi aṭas n wid i yi-d-yennan a Sonia, xedmeɣ-t-id s taɛrabt axaṭer ur nfehhem ara taqbaylit. Voilà. Donc, ad tarum, ad teddmem tawerqet am tagi, ad tarum yakk d acu i yellan n diri, les problèmes, ad ten-tarum da. Umbeɛd, ad tettlem tawerqet-agi, ad tɣelqem ɣef rebɛa. Ok? D acu ad tarum dagi? Tin yettnaɣen d wergaz-is, ad d-taru belli tettnaɣ d wergaz-is. Tin yennuɣen akked gma-s, ad taru dagi. Tin umi d-yeǧǧa baba-s lwert, yuker-it gma-s neɣ tuker-it weltma-s, tekkes-as lḥeqq-is, ad t-yaru dagi. Tin yesɛan yemma-s tesɛa l'euro, teḥqer-itt, tefka-yasen akk i watmaten-is, nettat ur s-tefki ara, ad tessers dagi. Kra n win i iḥulfan iman-is yettwaḍlem di ddunit, yesɛa les problèmes, ad ten-yaru di twerqet-agi, umbeɛd ad t-yessers akka. Ha, bɣiɣ, lliɣ xeddmeɣ 20 sna nekk d taxeddamt, yusa-d yiwen iḍelli yuɣal directeur, normalement d nekk ay yuɣalen directrice. Acuɣer d netta i d-ikecmen iḍelli ara iḥekmen? Tagi daɣen tqaf, teɛṭila, tebṭila, semmit-as akken i wen-yehwa. Kra n win yesɛan les problèmes deg ddunit-is. Une dépression, arut dagi, la thyroïde, arut da, ayen tesɛam. Arut-t da. Beṣṣeḥ bɣiɣ ad d-iniɣ yiwet tɣawsa i widak i ihelken, diabète, la thyroïde, lehlak n wul. Mačči ad txedmeḍ tawerqet-agi-nni u ad teǧǧeḍ ddwa. Ilaq ad tkemmlem ddwa, ilaq ad tkemmlem le suivi ɣer ṭṭbib, axaṭer tagi d aɛiwen kan ara tɛiwen ad tessenqes. Tagi, d acu ara xedmen waman-agi? Ad s-fken le pouvoir i ddwa-nni wakken ad teḥlum. Ma yella 10 snin kenwi tettdawim ur teḥlim ara, wagi ad s-yernu lǧehd, am akken i d-nniɣ, i ddwa-nni wakken ad yexdem rapide, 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 le corps-nwen ad yuɣal, il va répondre au traitement. D'accord? I wakken ad teḥlum. Ihi, lkas-agi n waman ad t-tessersem sufella n twerqet-nni anda i turam yakk les problèmes-nwen. Yakk. Widak ur nefhim ara, ṣṣbeḥ-agi xedmeɣ-d yiwen n live ɣef la loi d'attraction, u serseɣ-tt-id di Facebook. Serseɣ-d l'article, ad teɣrem en français widak ur nefhim ara, neɣ ad teɣrem s l'anglais ma yella yu sawleɣ-asen-d ad t-rsen-d daɣen. Dqiqa. Ça va? Super. Donc, mi ara d-awḍen, teǧǧi-d la connexion akter. Nekk ad wen-iniɣ, wid ur nefhim ara ayen i d-nniɣ s taɛrabt, ruḥet ad teɣrem, i wakken ad teɣrem l'article i d-serseɣ deg la page n radionumidia.com. Dinna ad teẓrem c'est quoi la loi d'attraction et comment manifester neɣ comment attirer ayen i wen-yehwan. Wid yesɛan la dépression, wid yettnaɣen d yirgazen-nsent, uɣeɣ-d ṭumubil, yefka-yi-d baba ṭumubil, yewwi-yi-tt-id di la Suisse, yuker-iyi-tt ulewsiw, yewwi-tt, yenna-d kemm ur tessenhareḍ ara, wellah ma tewwiḍ-tt. Ben, kteb-itt da. Cetki i Sidi Rebbi. Tagi d tawerqet n ucetki. Ad tcetkim i Sidi Rebbi. Tagi i ucetki. Yakk ayen i ken-iqerḥen, yakk wid i ken-iḍelmen, yakk wid i wen-ixedmen kra, ad sen-txedmem. Tzemreḍ ad tt-txedmeḍ ṣṣbeḥ neɣ tameddit neɣ melmi m-yehwa. Melmi m-yehwa a tasekkurt n sswaḥel. Tzemreḍ ad txedmeḍ ṣṣbeḥ, tzemreḍ ad txedmeḍ deg yiḍ, tameddit, melmi m-iɛǧeb. Xdem-itt. L'essentiel ad tili nniya. Umbeɛd, xdem afus-im akka ɣef lkas-agi n waman, nniɣ-t-id. Lkas n ddjaj. Ad txedmeḍ akkagi, lkaɣeḍ-agi ad t-tserseḍ, ad tserseḍ aman sufella-s, wa teṭṭfeḍ akka, ad tɣelqeḍ allen-im, wa s-tiniḍ tanemmirt i bab igenwan ara kem-iɛiwnen i wakken ad frun iɣeblan-im, ad frun les problèmes-inem. Akka, i wakken ad yekkes bab igenwan yakk les problèmes i tesɛiḍ. Lueur d'espoir, tu écris comme tu veux. Rebbi i ɣ-d-ixelqen yefhem yakk les langues. La langue i s tettmeslayeḍ deg uxxam, kteb yis-s ad kem-id-yefhem. En français, en arabe, akken tebɣiḍ. Donc, xdem akka, ɣleq allen-im, wali-d akk les problèmes i tesɛiḍ, irkelli uguren-im, wali-ten-id deg waman-agi. Aman-agi mi ara ten-tserseḍ ɣef twerqet-agi-nni, ur d-tettwalim ara tawerqet. Mi ara d-twalim tawerqet akkagi, ha-tt-an, elle est en train de charger, de se charger. Ok? Aman-agi, ma tserseḍ sufella n twerqet-agi, atan ad d-ijebbed yakk ayen iketben dagi. Umbeɛd, d acu ara txedmem mi tfukem? Teqqimem akkagi d yiman-nwen, timajinim yakk les problèmes-nwen ruḥen. Ad tt-id-ddmem, tawerqet-agi d waman-agi, ad ten-tessersem 24 heures. Serset-ten deg umkan anda ulac wa t-id-yesɣeḍlen. D'accord? Xaṭer llan wid yesɛan imcac ttjelliben, llan wid yesɛan igerdan tttucin kullec. Serset wagi f ṭṭabla, anda ulac wa t-id-yesseɣlin. Teḥwaǧem ad tessersem 24 heures. 24 tsaɛtin. Ad tsersem dinna f ṭṭabla, f potager, l'évier, anda i wen-yehwa. Ok? Mi fukent 24 heures, slet-iyi-d bien. Ilaq ad tent-tḍeggrem deg les toilettes. Mačči deg la baignoire, mačči di l'évier, mačči di lavabo, mačči di lqaɛa, daxel les toilettes. Deg ubduz. Ad wen-d-siwleɣ i Kami, ad wen-d-ini d acu i d abduz. Ok? Ad tḍeggrem aman-agi, tjebdem la chasse. Ur tesɛim ara la chasse deg uxxam? Abidun n waman ad yili ihegga. Ma tkecmem les toilettes, amek i tesruḥuyem aman? Akken. Ḍeggret aman-agi deg les toilettes. Lkaɣeḍ-agi, serɣet-tt. Ay d-ini ma sserɣeɣ s zzalamiṭ neɣ s ubriki, je m'en fous. Akken i tebɣam, serɣet lkaɣeḍ-agi. Neɣ ḍeggret-tt di la poubelle. Ad ruḥen deg iḍumman. Meɛna, ur ttrusu ara deg la poubelle-nni yellan di tkuzit neɣ deg uxxam. Ilaq ad ffɣen ar berra. Ma txedmeḍ deg usaci neɣ deg ucekkar dinna n iḍumman, ssufeɣ-it imir imir. Ilaq ad t-tḍeggrem anda yebɛed. Ok? Tagi, nxeddem-it i wakken ad netwayi iman-nneɣ si yakk les ondes négatives. Wagi wakken ad nekkes les problèmes. Alright. Tura, ad nɛeddi ɣer la troisième et dernière recette. Tagi, ad ddmem un bout de papier. Ad teḥwiǧem aman. U teḥwaǧem inspirer, expirer. Ok? Lkas n waman nniḍen, neɣ mačči winna akkenni, winna dayen iruḥ à la poubelle. Wagi, i wakken ad trebḥem. Wagi pour manifester ayen yelhan. Mais deg wagi tesɛam trois choses, tlata kan ad txedmem. Ma yella tesɛam plus de trois choses i tebɣam ad d-tawim di ddunit-nwen, wid walaɣ aql-i blokiɣ, wid ur walaɣ ara, mbeɛd mi kta live-agi-nni, ad blokiɣ jedd-nsen. Ma yella twalam iman-nwen belli tesɛam kter, kul ass xedmet, kul ass xedmet. Ma yella winna n négativité, txedmem-t yakk les problèmes. Umbeɛd temmektam belli kan llan aṭas les problèmes nniḍen mazal ur ten-tettum ara, mazal ur tent-id-tseddam ara. Tzemrem ad d-tellim tawerqet-agi, ad ternum les problèmes-nni d-temmektam, normalement avant 24 heures, bac kan ad ddun deg waman-agi. Ma yella tettum-ten, tfukem dayen tḍeggrem aman, donc tzemrem ad teddmem ayagi, ad txedmem am akken i d-nniɣ, lkas nniḍen, tawerqet nniḍen, u ad tɛiwdem ad tketbem ayen i d-tennam. Ok? Tagini d ayen i sɛiɣ ad d-iniɣ deg wayen yeɛnan wagi. Tura, pour attirer la chance, zzher, bac ad tjebdem anexḍab, tin ur nezwiǧ ara ad tejbed anexḍab, ad d-yas ad tt-yexḍeb. Tin yesɛan mmi-s di Marikan, Lkanada, 20 iseggasen ur twala ara, tezmer ad s-d-tessiwel ad d-yas s waman-agi. Tin yesɛan argaz-is tewwi-t tayeḍ, tezmer ad t-id-terr s waman-agi. Tin yesɛan, tura ad s-iniɣ i weltma-tneɣ, ur d-qqareɣ ara isem-is, tenna-d a Sonia, nekkini argaz-iw ur yettabaɛ ara tiyiḍ, meɛna lukan yettaf ur yettwali ara, ikreh-iyi mebla sebba. Xdem-as tagi, aru-yas i Rebbi tabrat. Ini-as i Rebbi, argaz-iw iḥemmel-iyi, iwakken ad yuɣal ad kem-iḥemmel wergaz-im. Ok? Ma yella tebɣiḍ ad d-taɣeḍ axxam, imagine iman-im belli aql-ikem deg uxxam-nni, tzedɣeḍ, tmebliḍ, txedmeḍ ayen i m-ihwan. Ma tebɣiḍ ad tjebdeḍ tayri, kteb tayri-agi. Ilaq ad taruḍ tlata tɣawsiwin. Tlata kan. Trois par verre d'eau. Tlata. Ma tesɛiḍ kter n tlata, arǧu alamma fukkent tlata-nni, ternuḍ lkas n waman nniḍen, ternuḍ-as tlata nniḍen. Ok? Ma tesɛiḍ tesɛa tɣawsiwin, tlata da, tlata da, tlata da, ad tent-txedmeḍ yirkelli iwakken ad txedmeḍ. Ḥuriya Zuber, tzemreḍ ad txedmeḍ dayen live, ad d-tiniḍ ayen i m-ihwan deg-s, ok? Nekkini ttmeslayeɣ-d ɣef la loi d'attraction. Ad teddmem lkaɣeḍ-nni ideg i turam tlata tɣawsiwin-nni. Sɛiɣ 1 million dollar, ad d-ikcem 1 million dollar. Sɛiɣ axxam, ad d-taɣeḍ axxam. Sɛiɣ ṭumubil, ad d-tawiḍ ṭumubil. Bɣiɣ ad ruḥeɣ ɣer Las Vegas, cḥal iseggasen aya ur kettbeɣ ara bɣiɣ ad ruḥeɣ ɣer Las Vegas. Parce que ẓriɣ bɣiɣ, mais ur ruḥeɣ ara. Mais mi ara s-aruɣ ruḥeɣ ɣer Las Vegas, azekka ad ṭṭfeɣ l'avion. Ay d-iceggeɛ Rebbi s wacu ara ruḥeɣ ɣer Las Vegas. Akka. Akkagi ara txedmem pour manifester ayen i tebɣam. Tameṭṭut-nni i d-icetkan tenna-yi-d yemmut baba, ad t-yerḥem Rebbi, yeǧǧa-d l'euro i yemma d weltma i yesselḥuyen kullec, tuɣ-d ṭumubil ur yi-teǧǧa ara ad tt-nehreɣ. Yemma attan deg uxxam-iw, d nekk i tt-irefden, beṣṣeḥ d weltma i yewwin iṣurdiyen, d weltma i yewwin ṭumubil, d weltma i ixedmen kullec, nekk ulac d acu i d-iṣaḥen. Aru dagini, werteɣ yemma. Aru dagi, ttṣerrifeɣ iṣurdiyen n yemma. Timajiniḍ iman-im belli aql-ikem tettṣerrifeḍ-ten bac am d-kecmen. Ok? Wigi la ideɛɛun, ncallah ad uɣalen ɣur-wen. Akcam kecmen-d, ttwalin-iyi-d. Ḥeqqa, ḥeqqa, sneɛmalen ay d-dɛun s ccer i wakken ad ten-id-wali. Donc, ad taruḍ trois choses dagini. Ad tserseḍ lkas-agi n waman ɣef twerqet-nni, akka, ad tɣelqeḍ allen-im, wa s-tiniḍ: "A Sidi Ṛebbi, a Bab igenwan, tanemmirt ɣef wayen akkagi i yi-d-tefkiḍ." Ad s-txedmeḍ deg uqerru amzun akkenni Ṛebbi yefka-yam-d ayen akkagi s-tketbeḍ di twerqet-agi. C'est comme ça que vous allez attirer ayen i fi tettqellibem. Donc, ad wen-d-iniɣ tlata tɣawsiwin i d-tsersem dagini, ad tent-txedmem, ad s-thedrem i Ṛebbi, ad as-tinim: "Tanemmirt a Sidi Ṛebbi, tanemmirt a Bab igenwan, a Ṛebbi, lḥemd u ccuker i keččini i yi-d-yefkan akk annect-a." Ok? Umbeɛd, imi txedmem ayagi, xedmet ifassen-nwen akkagi bac ad tcarjim lkas-agi-nni. Mi ara tcarjim, nniɣ-d ilaq ad txedmem tlata tikkal. Vous expirez, vous inspirez, vous expirez. Ok? Ad txedmem ayagi. Mi txedmem annect-a, ur yesɛi ara lweqt a Kadi taqbaylit, tzemreḍ ad txedmeḍ melmi mi ihwa. Nniɣ-d, tin yesɛan gma-s yessufeɣ-itt-id deg uxxam n baba-s, acḥal ayagi ur truḥ ara. Yugi wi ɛzizen fell-i, lḥara n baba ad tt-kecmeɣ. Ad taru deg lkaɣeḍ-agi, azekka ad s-d-isiwel gma-s ad s-yini ad t-id-tsura. D'accord? Ad texdem akka, mi tfuk tcarji aman-agi, ad texdem kul ass, kul ṣṣbeḥ. Ilaq ad texdem akka neɣ kul tameddit. Ihi, ass-agi aql-i xedmeɣ-t. Ad d-kkreɣ ṣṣbeḥ, tawerqet-agi ad tt-ǧǧeɣ. Aman ad ten-ḍeggreɣ ɣer ujardin. Jardin! Ḍebbret iqerra-nwen, ur tesɛim ara jardin. Tesɛam akk lmeḥbes deg uxxam yesɛan les plantes. Ḍegger-it ar din. Ok? Aman-agi mačči la poubelle. Aman-agi ad ten-txedmeḍ, ad ten-tḍeggreḍ di tebḥirt, ad ten-tḍeggreḍ anda i d-meqqin ijeǧǧigen, di lmeḥbes, deg uceqquf. I don't care. Find one, get one. Ok? Ad s-tmeslayem i Sidi Ṛebbi. Kif kif, Ḥasiba Yeḥyaten. Aru di twerqet-agi, arraw-iw rebḥen di lakul. Umbeɛd ad awen-d-fkeɣ, mačči, ma d-iniɣ umbeɛd, mačči ass-agi. Ad awen-d-fkeɣ le rituel n zzbib. Amek ara txedmem zzbib i wakken ad ḥercen warraw-nwen di lakul. Ma tebɣiḍ, ruḥ ad twaliḍ les vidéos-inu tiqdimin, anda i d-hedreɣ ɣef les rituels et les examens. Xedmeɣ-d les rituels pour les examens, xedmeɣ-d les rituels i wakken ad yeḥrec yiwen. Bon, Nina-yagi-nni ad blokiɣ jeddi-s ula d nettat aya. Aql-i nniɣ-awen-t-id mi tebda l'émission i d awen-nniɣ, win ad d-ineṭqen ur yi-d-yeɛǧib ara d acu d-nniɣ, ad blokiɣ jeddi-s. Voilà. Aman normal, aman normal. Wid ay d-yinin aman n tala, aman n lebḥer, aman n rubini. D aman n rubini. Aman normal. Ok? Kif kif, wagi, aman-agi n zzwaǧ, n kul, tout, yakk ayen i tebɣam ad t-id-tjebdem di ddunit-nwen. Zzwaǧ, lviza, zzher, tout. Nekk i d Ṛebbi. Ffeɣ syagi, ma ulac ad kem-sexḍeɣ. Bismillah ṛṛeḥman ṛṛaḥim. Bon, je bloque les commentaires, deg leɛnaya-twen, xaṭer ma xedmeɣ les commentaires, tettruḥu la connexion, ttruḥunt les idées. Donc, ad s-txedmeḍ akka, ad timajiniḍ tlata leḥwayeǧ-nni ḍrant. Ad d-tekkreḍ ṣṣbeḥ, ad tḍeggreḍ ɣer ujardin. Umbeɛd, lkaɣeḍ-agi ur ttḍeggir ara, 21 jours ilaq ad tettɛawadeḍ aman-nni. Ad tɛiwdeḍ, ad tbeddleḍ aman, ad ten-txedmeḍ, umbeɛd ad txedmeḍ akkagini, ad timajiniḍ iman-im tzewǧeḍ, ad twaliḍ argaz-nni s ukustim, argaz-nni iḥemmel-ikem, argaz-nni ixdem-am akk ayen i tebɣiḍ. Tebɣiḍ ad trebḥeḍ di leqraya-m, imagine iman-im, ma tebɣiḍ ad tuɣaleḍ d taṭbibt, imagine iman-im s tabliyi, stéthoscope, ur ẓriɣ d acu. Ma tebɣiḍ ad tuɣaleḍ d tajenyurt, yeɣleq awal iman-im di la NASA. D'accord? Ayen i tebɣam. Win yebɣan lviza ad iɣleq allen-is akkagi deg waman akini. Trois fois. Tlata tikkal. Inspirer, expirer. Bac ad tcarjim aman-agi, s wacu ad tcarjim? S wayen i tettxemmimem, s wayen i tettimajinim. Tebɣiḍ Marikan? Imagine-d Marikan deg waman-agi. Pendant 21 jours, 21 yum ara txedmem akka. Beṣṣeḥ aman, kul ass ilaq ad beddlen. Mi d-tekrem ṣṣbeḥ, wezzɛet aman-agi-ni. Ayɣer i d-nniɣ ilaq ad terǧum? Bac akken ad s-tefkem lweqt i waman-agi-ni ad d-kaptin acu yuran di twerqet-agi. Ok? Mais chaque matin, mi ara txedmem, neɣ chaque soir, il faut pas oublier ad tḥemdem Sidi Rebbi, ad tcekrem Sidi Rebbi. A Rebbi, tanemmirt imi i d-tefkiḍ akka. A Rebbi, tanemmirt imi i d-tefkiḍ ṭumubil. A Rebbi, tanemmirt imi i d-tefkiḍ axxam. A Rebbi, tanemmirt imi i tesseḥlaḍ. Ok? Kul ass, il faut remercier Bab igenwan ɣef wayen i wen-d-yefka. Umbeɛd, ḍeggret aman-agi. 21 jours. Après 21 jours, rret-iyi-d lexbar. Nawerda, merci beaucoup. Ɣriɣ le commentaire-inem seg llina. Tenniḍ belli aql-ikem txedmeḍ ayagi-nni, yiwen si les rituels, tenniḍ ur cfiɣ ara anwa deg-sen. Meɛna yeffeɣ-d wayen i tettnadiḍ, teqḍiḍ ccɣel-im. Ferḥeɣ-am aṭas, aṭas. Lḥusin daɣen yenna-d a Sonia ur ẓriɣ ara anwa deg-sen, anwa le rituel i d-yeffɣen, meɛna atan yeffeɣ-d akken ilaq ayen i d-tenniḍ. Ǧamal aussi, ula d keččini ferḥeɣ, bṣaḥ j'aimerais bien ad d-tɛeddim ar l'antenne pour témoigner, xaṭer medden ur ttamnen ara. Soraya tenna-d nekkini juste chargiɣ tacemmaɛt-nni, ur s-fkiɣ ara même pas lweqt i wakken ad tt-ceɛleɣ, parce que nniɣ-as ilaq tacemmaɛt ad tt-tchargiḍ ass-a, ad tt-teǧǧeḍ di texxamt-nni n mmi-m, neɣ di texzat, neɣ anda i m-ihwa. Le dimanche d'après, ad tt-tceɛleḍ i bab igenwan. Eh ben, jeudi, rran-as-d la réponse. Uqbel même ad yaweḍ dimanche. La connexion tewweḍ, tabrat-is tewweḍ, ayen i tedɛa ɣer Sidi Rebbi ixdem-as-t-id. Cḥal ayagini yettraǧu ulac. Juste à la fin, la bougie-nni, c'est bon. Ɛayda, la même chose. Faṭima, kif kif. Malika, la même chose. Ssarameɣ ad d-tɛeddim irkelli di live, ad d-tinim d acu-tt la recette i txedmem, d acu i wen-d-texdem, u amek i ffɣen les rituels-agi-nwen. Tagi umi neqqar la loi d'attraction. Tesɛam nniya, tumnem s waya, kra n wayen ara s-tḍelbem, ulac acu i iweɛren ɣef Sidi Rebbi. Ulac ayen i iweɛren ɣef bab igenwan. Ma yella tessutrem-d s nniya yeṣfan, ad wen-d-yeqḍu leḥwayeǧ-nwen, ma ulac, ulac. Llan kra n medden, le fait que ttwalin-iyi-d kan, mi ara xedmeɣ les rituels-agi, mi ara d-heddreɣ, ok? Tḍerru-yasen-d. Yella le rituel-nni n rrend akked ssanuǧ i d-fkiɣ yumayna, tenna-yi-d yiwet, tenna-k a Sonia deg leɛnaya-m ur yi-t-texdimeḍ. Ur zmireɣ ara ad m-t-xedmeɣ. Xaṭer ur ẓriɣ ara cḥal di leɛmer-im. Bac kan ad am-t-xedmeɣ, ilaq ad am-t-ḥukkeɣ nekkini, ilaq. Il y a des choses, ilaq d kunwi ara t-ixedmen. Ad tiliḍ ay d-tettwaliḍ tura, umbeɛd ass-agi aṭas ara blokiɣ. Vous l'avez cherché. Dɣa, d acu i bɣiɣ ad d-iniɣ, tzemrem ma yi-d-twalim, ma yella tebɣam d nekk ara wen-ixedmen le rituel-nni, walit-d la vidéo tamezwarut, tis snat, atan wagi blokiɣ-t di la page-nni nniḍen, yuɣal-d ar da. Umbeɛd, mi fukeɣ live, heggit-d yakk d acu teḥwaǧem. Ma tebɣam ad tɛiwdem, ad txedmem lecɣal-agi s ṣṣut-iw nekkini, s ddeɛwat-inu nekkini, xedmet-as play i la vidéo, txedmem annect-nni weḥd-wen, sebbet Rebbi ad yili yid-wen. D ayagi kan ara d-iniɣ i wass-a. Tanemmirt aṭas, aṭas. Muqlet cḥal i sɛiɣ les vues. Ha? D'accord? Walit, tikwal teqqar Dieu n'existe pas. Awen-qqareɣ Rebbi-inu d Rebbi-nwen, mačči kif kif. Asfa tamneḍ s Rebbi, ajeǧǧig-a, Rebbi-inu nekkini, ass-nni ad nwali. Donc, tettabaɛeḍ wagi si tettabaɛeḍ, lakum dinukum waliya dini, ruḥ tebɛ-it. Ayen teḥwaǧeḍ ad am-t-id-yefk. Ok? Ha-t-an ihi, ad ḥebseɣ live-agi tura, uqbel ad d-iniɣ leɛǧeb. Tanemmirt-nwen, wid i d-yessutren ad d-mmeslayeɣ s tefransist, ad wen-iniɣ ruḥet ar le site radionimedia.com, ha-t-an yura dinna, llan les rituels en français, uran, c'est des articles, ad ten-teɣrem s leɛqel, step by step, étape par étape, par étape. Ma yella d wid i yebɣan s taɛrabt, ad awen-iniɣ rǧu kan, ṣḥab icabcaqen-agi, aql-i blokiɣ-ten. N'importe quoi, xurṭi, xurṭi, bloc. Aya, bloc. Anwa bloqué? L'ignorance di Marikan. Bloc. Ncallah ad kem-yeǧǧ Rebbi akkagi telliḍ. U yerna qasaman billah aql-i ggulleɣ. A lukan ad tɛerḍem ad txedmem les rituels-agi-nni ma ffɣen-awen-d. Kra n win ara t-ixedmen, ay d-yekteb ça n'a pas marché, c'est parce que ul-is berrik. D'accord ? Parce que mačči s nniya. Parce que kecmen-d am imakraḍen. Ad regmen Sonia, umbeɛd deffir ad ruḥen ad xedmen. Ça ne marche pas comme ça. Ha-t-an ihi, tanemmirt-nwen, ha-t-an ass-agi aql-i fkiɣ-awen-d aman, amek ara txedmem s waman, i wakken ad tekksem yakk les problèmes-nwen, i wakken ad d-tjebdem zzher. Win yebɣan lviza ad s-yexdem aman, win yebɣan ad yezweǧ ad yexdem aman, win yebɣan zzher ad yexdem aman, lxedma ad yexdem aman, ad tili tmeṭṭut ad tt-iḥemmel wergaz-is ad texdem aman, xedmet aman, axaṭer aman d laman. Tanemmirt, ar timlilit.